A ke nānā kākou i kēia mau ʻōhiʻa lomi, ʻeā, manaʻo paha, hō, ʻano nui, ʻeā, hō, maikaʻi, ʻeā, a aia paha kekahi ma ʻō, aia kekahi mea nunui ma ma neʻi, akā, ʻaʻole ʻono. Ke? ʻAʻole ʻono. No laila, ua kanu wau i nā mea hou aku ma kēlā ʻaoʻao. E, e huki ana wau. E huki ana wau i kēlā mau mea, a e kanu ana wau i kekahi mea ʻē aʻe. Um, ua ʻōlelo kaʻu wahine ʻono loa kēlā mea, a inā ʻono loa, ʻo ia ka mea e kanu ai. Mai, mai kuhi, oh, nui kēia ʻano. Nui, but ʻaʻole ʻono. Okay? So he mea nui ko koho ʻana i ka mea e hoʻoulu ai. Mai koho i kekahi mea i maopopo ʻole iā ʻoe, e like me kā Kumu Puhi i hana aku ai. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.